Tere hommikust! Ennen kuin me jõuame tänase video produktiivse Maria läheb shoppama, et sügiseks oma elu valmis saada osa juurde, tahan ma teen midagi naljakat näidata, sest... Mini story time, viimased paar päeva olen ma olnud mingisuguses imelikus kriisis, kus ma ei suuda nagu niisama olla, lihtsalt mingi vaadata sarja või midagi, aga nagu ma ei suuda produktiivne ka olla, ehk ma olen suht siuke maa ja taeva vahel olnud. Ja siis eile õhtuks, kui ma olin seda juba kaks päeva järjest kogenud, mul viskas kopa nii ette, et ma otsusin, ma pean nagu midagi tegema teistmoodi, midagi, mis kuidagi stimuleeriks mu aju kuidagi teistmoodi. Ja ma hakkasin freaking maalima. Kunagi ammu ostsin ma sellised värvid, ma nägin neid Victoria Instastoorist, need on põhimõtteliselt nagu pliiatsid, see värvi pliiatsiga ja siis sa pärast käid nagu pintsliga üle. Ma näitan teile nüüd oma joonistusi, ärge chargeige mind, sellepärast, et kaks asja, milles ma ei saanud seda head geeni on joonistamine ja muusika, nii et ilmselt ma ei hakka Emma Chamberlaini eeskool mingi trumme mängima, vaid ma võtan ette midagi natuke lihtsamat. I've been getting into painting. In art in general a little bit more recently because it's easy. You can just kind of sit down and start drawing stuff, painting stuff, whatever, and it's like easy, kind of therapeutic. I painted something. Esimene pilt on siis selline. Vaata, kui te näete, see ongi nagu watercolor, aga pliiatsiga on alla tehtud. Pilt number 1, pilt number 2. Pilt number 3 ja minu isiklik lemmik, pilt number 4. Võite rateid all kommentaarides, kuidas ma sain hakkama. Tegelikult ärgeste tehke, kui te tahate midagi halba öelda, siis jätkes enda teada, sest ma solvun. Kogus ülikool ja siis on nagu nii uus ja nii teissugune, et ma tahan olla nii freaking ettevalmistunud, kui vähegi olla saab. Täna me siis lähme shoppama. No, ausatudes ma olen nii palju fucking shoppamas käinud, et mul viskab juba kopa ette, aga veel viimased pingutused ja siis ma olen sügiseks valmis pannud. Kogu selle video vältel siis mitte ainult ei valmistama ennast koos teiega ette sügiseks ja kooliks, aga ma näitan ka mingid asju, mida ma juba olen ostnud või soetanud või restockinud sügiseks ja üks nendest asjadest on selline uus peitekreem, see on Maci oma, mis tähendab, et see oli veits expensive, aga ma käisin oma sõbrannaga shoppama, siis ma kurtsin talle, kuidas nagu ma ei saa teha üldse minimalistliku meiki, sellepärast, et iga asi mu näos näeb välja nagu meiki, nagu ma pean tegema kas kõik või midagi, siis ta soovitas mulle seda peitekreemi, ütles, et see on üks nendest, mis rast näeb välja nagu su nahk. Ma isiklikult olen toonis N2V20 on siin kusagil kirjas, ma ei tea, kas ütleb teile midagi, aga see on vist üks nende kõige heledamaid toone. Ja kui ma tulin siia peegle ette praegu teda käega blendima, ma blendisin poes ka käega, et see toimis kõige paremini. Ma oleks võinud ühe silma praegu jätta ilma. Nagu, kus ma teile seletan, see reaalselt, ütleme nüüd sügiseks, meigi ja ilurutiinide keyword on minimalistlik, sest eriti kui sa käid koolis, vähemalt ma ei ole siin inimene, kes jaksaks kanda meigi, ehk sa tahad näha välja hea, ilma et sa näeks välja, et sa väga üritasid. Ja mul on tunne, et see concealer on nagu actually väga-väga hea, sest see näeb välja nagu, ma oleks maganud mitu tundi rohkem, aga see ei kriisi, ta ei näe välja nagu peitekreem, nii et ma panen teda peale ja siis õhtupoole ma võin teile veel näidata, kuidas ta hakkama on saanud. Aga jah, see on isegi nii expensive Maci kohta, nii et ma olen väga impressed. Ja kui juba Maria ilu soovitusteks läks, siis ma ostsin ka siukse uue kulmukeeli. Ma proovisin seda kunagi aastaid tagasi, see oli nii hea. Ja siis mulle saadeti vahepeal hästi palju nagu juhuslikult mingeid teisi kulmukeele. Ja siis ma lihtsalt tahtsin neid kasutada selleks, et ma ei raiskaks. Nüüd on mul kõik otsas ja ma ikkagi repurchasesin seda sama, sellepärast, et mu kulmud on reaalselt crazyd. Nad lähevad täiesti oma suunda, kuhu nad ise tahavad. Ja see on nagu juukselakk neil peal ja nagu on täiesti läbipaistev ja ütleme nii, et ma olen suur fänn. Ma ei oleks muidu OOTD teinud, sest seal on tegi erilist, aga mega paljud küsisid, kust ma sellise nunnu uue kotikese sain. Ma ostsin selle Zarast, see oli üks minu emotsiooni ost paljude ratsionaalsete ostude seas. Ja olsa, ma ei mäleta, kas ma seda bluusi olen kandnud. Ma ostsin endale kaks uut Nike bluusi. Üks on siis selline oversized lilla, mis mul seljas on. Ja see on mega siukse pika fitiga ka, mis mulle meeldib. Ja siis teine on selline helekollane, kus on nagu taskukäiemärgike. Ja nagu ma lihtsalt tundsin, et mul ole siukse kvaliteetseid, häid pehmeid T-särke väga palju. Mul on nagu hästi palju crop toppe ja nüüd ma olen reaalselt nendes kahes särgis elanud viimased nädala aega. Kus juures ma ütlesin, et esimese asjana sügise preparationiks me lähme poodi, aga tegelikult kõige esimese asjaga alustasime täna hommikul, sest Maria actually nagu tegi hommikusööki, mis ei olnud mingi asi, mis otse kapist välja võtad, või ma nagu päriselt tegi midagi panni peal. Te mõtlete, kui
kuidas see sügisega seotud on, siis ma kavatsen võtta nüüd sügis koolihooajal ette söögi tegemise, sellepärast, et mul on piinlik, kui vähem ma seda oskan, mul on piinlik, kui vähem ma seda teha tahan ja ma tean, et ma ei taha suuta affordida iga päev kesklinnas söömist, kui ma hakkan koolis käima, no küll üldse ma lihtsalt tunnen, et see on asi, millega nagu võiks hakata tegelema. Tulevastes videotes tuleb sellest veel täiega juttu, nii et väikene intro on teie jaoks juba Maria ja söögimaailma tehtud. Esimene samm meie sügise restockis oli minna ühtedele vahvatele pakikestele automaati järgi, millest hiljem ka unboxingut näete. Oh my gosh! Well! Peale seda suuntusime me siis Rocalmare keskusesse, kust valisin endale välja uued teksad, mis olid hädavajalikud. Ning samuti piirus ma korraks ka kooliasjad osakonda. Okei, ma pean natuke küürutama, et kaadus olla, kas see on okei. Saame sellest kõik koos üle. Minu missioon nimega teksad sai täidetud ja minu missioon nimega natukene kooliasju ainult nii palju kui vaja sai ka täidetud. Kõige minim kooliasjade haul, mida te olete kunagi näinud. Ma sest mõtlesin, et see sobiks see videosse nii hästi, muidu ma ei oleksigi nii vara läinud seda tegema, aga kui me teeme stokis sügiseks ja kooliks, siis ma pidin natukene varuma asju. Esiteks teritaja, sest ma pean igakord minema oma venna tuppa seda otsima ja siis seal ei ole kunagi prügikasti ja see on whole mess. Ja kuna ma harileike ikkagi vahel ikkagi kasutan, siis ma asju vaadake, kui nunnu pisikse teritaja, kui armas. Siis ilmselt ka harilikud. Praegu mul isegi on neid kodus suht palju, aga kõik need on katki läinud ja kukkund või nii. Ja kuna nagu te nägite, ma tegelesin maalimisega ja seal oli harilike vaja, siis ma ostsin ka harilikud. Kas te näete ka shiri pastakad? Ja see on, te nägite küll. On maailmagi paremad pastakad. Ja neid ma oleks niikuinii pidanud ostma, sest mul on enam pastakaid, millega märkmikusse kirjutada. Ma siis tulin täna shopates ühe avastuse peale ja ma mõtlesin seda teiega jagada. Ja teate seda, kuidas nagu emotsiooni shoppajate kohta räägitakse kogu aeg seda, et kui nad midagi näevad, siis tekitab neis mingit emotsiooni, nad ei suuda seda mitte osta. Nad on mingi omega, et ma pean seal ostma või et mingi omega, et see kott on ilus, mul on vaja seda nüüd ja praegu on. Aga teate, ma avasin midagi, asi, millest ei räägita emotsiooni ostlajate puhul, on see, et kui on aeg ratsionaalselt midagi osta. Näiteks mina teadsin, et sügiseks mul on vaja arvatavasti mitut paari uusi teksasid ja arvatavasti ka kallimaid teksasid, sest ma olen tannud avate teksadega. Aga kuna see ei tulnud minu emotsioonist, siis mul oli nii raske seda osta. Emotsiooni ostlajate puhul, kui on aeg ratsionaalselt shopata, ehk minna poodi, sest sa actually vajad midagi, siis see on nii raske, sest sa oled harjunud ostma asju emotsiooni pealt. Nii et nagu vahel on palju jätkusuutlikum osta sellel hetkel, kui tundub loogiline, kui on sul asju üleselt vaja, aga mina ootan alati ja mul mingi fucking emotsioon peale tuleks. See on väga loll strateegia, nii et olge targemad kui mina ja see on tänase vlogi Food for Thought. Mulle tundub, et on aeg teha unboxing! Saad aru, lõpuks ometi ei ole kellegi kodus, et ma saan rahus ilma hävita filmida. Ja te võite mõelda küll, et Maria, sa oled teinud seda 6 aastat, mis häbi sul enam saab olla, aga saab. Ja see on number 1 põhjus, miks ma üldse mõtlen kodust väljakolimisele, sellepärast, et siis ma saan alati vabalt filmida, kui mina soovin, kus mina soovin. Väikene unboxing hakkab nüüd. Esimene asi on üliväikerest üks kindel asja osasest ja ma ei tea, miks nad seda reaalselt siukses pakis toimetavad. Nagu vaadake, mis asja ma tellisin. Ma tellisin ühe siukse väikse asja, aga see tuli reaalselt nagu sellises freaking karbis. Selle ma nüüd ostsin. Tellisin täitsa ise oma raha eest selline, ma mõtlen, et selle pakend on täitsa katki. See on selline nagu puhastusbolm, ehk eesti käes siis nagu salv, puhastussalv, millega, see on kõige parem asi, millega ma oma meiki olen maha võtnud, töötab minu jaoks nagu like a charm. Aga vot see pakk, see saadeti mulle siis kingitusena ja ma olen väga freaking excited, sest ma tean, mis siin on. Mul oli võimalus mõnedased siit ka välja valida, nii et ma tean juba, mis siin on, aga ma olen ainult rohkem excited. Oh my god, wow, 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 wow. See saadeti siis mulle kingitusena ja need on kõik Grown Alchemisti tooted. Ongi vabakestiks kui nõnju, see nagu logo, see kuidagi näeb väga sleek välja. Ja mõned on siin asjad, mis on nagu tried ja true fucking lemmikud mul. Ja siis mõned ma valisin ka uued asjad katsetamiseks, nii et ma olen nagu mega excited. Kui te seda brändist olete varem kuulnud, siis te teate, et see on nagu see bränd, mida su sõbranna rikas ema ostab, sest see on nagu kvaliteet.
kvaliteet, aga suhteliselt expensive. Nagu parimas mõttes oli see võrdlus mõelda. Minu jaoks isiklikult see ei ole see brand, mida sa nagu ostad endale iga nädal uue mingi 60-eurise dušikeeli, vaid see on nagu mina ise ennast treatimas, mina nagu eelistamas kvaliteeti, isegi nende pakendid, nagu olege kui freaking minimalistlik, ma olen nii suur fan, te ei kujutate ka. Ma olen reaalselt in love, nagu teisel pool on ka siuksed üliminimalistlikud tekstid. No ma võin teha minihauli, kui te küsite, mis siin täpselt on, ma võin teha minihauli, okei. Okay. Meil on teha kreem, ensüümikooria, ensüümidegakooria, ensüümidekooria. Kooria, mis tegutseb ensüümide toimel, see on üks nendest vaatest, mida ma ise täiega fännaina kasutan. Body treatment oil, ehk keha õli, minu massaaži õhtuteks. Siis meil on matte balancing niisutav kreem, ehk põhimõtteliselt matistav kreem, mida ma täiega ootan katsetada. Ja siis meil on ka primer, mille soovituse ma sain liinalt ja ma olen nüüd väga level, et seda proovida. Uhuu! Ma olen üks viis, kuidas minu täiskasvanuks saamise teekond on veel väljandunud, on see, et ma olen ametlikult välja saanud sellest odav võrdub kõige parem mentaliteedist ja kui varem mul oligi kahju rohkem raha kulutada mingitel asjadel, olgu need siis riided, näohooldus, kehahooldus, ma ei tea, kodu, mis iganes, siis ma olen nüüd nagu lõpuks hakanud aru saama, et kui sa saad selle raha eest reaalset kvaliteeti, siis see on nii väärt seda. Ja nagu ma alati vaatan alguses nagu natuke skeptilisema pilguga, et okei, et nagu palju on ka overpriced asju meie ümber, aga ongi mingid kindlad brändid, mis tegelikult nagu vastavad selle lootusele. Ja siis nüüd, kuna ma lihtsalt olen nii palju seda shoppingu värki teinud viimasel ajal, siis ma olen täiega aru saanud, et ma olen nagu lahti saanud sellest, et ma tahan alati kõige odavamat asja, vaid ma tahan lihtsalt asja, mis vastaks sellele rahale, mis ma selle peale kulutan. Tulles tagasi siis minu sügiseks ettevalmistuse programmi juurde, siis ma ütleks, et järgmine samm on minu laua rajooni natukene muutmine. Cue the timelapse! Natuke nagu see, et üheks hetkeks sa oled seda nii palju teinud, et see ei ole enam nii mahukas. Ühelt poolt on see pluss, sest ma ei pea sellist nagu suurt mingi ülihaiget koristust ette võtma, aga ma olen neid lauasahtleid vist lihtsalt nii palju organiseerinud, et mul ei ole siin väga palju asju, mida organiseerida, mis on pluss. Kui te nüüd tahate kindlasti ülevaadet, siis siia poole sahtlisse ma jätsin kõik kooliga seotud asjad. Siin ongi mingid dokumentid, mingid igasugused nagu, teate mida mõtlen, nagu need kaustad või mingid kilekaaned näiteks. Teda mul endas kaustades, siis siin on kõik pinaalid, highlighterid, postitid, kalkulaator ja ainus natuke personali masi on minu nagu main märkmik. Kuigi nagu ma võiksin sellega tõsta siia, kus mu teised märkmikud on. Selle osas ma ei ole veel 100% otsustanud. Siin saatis väga nagu polegi midagi, siin on nagu puhuripult ja küünla süütaja, mida mul lihtsalt alati siit voodi äärest nagu vaja hästi reachida on. Brillid, mis ma tegelikult võiksin tõsta siia. Siin võivad olla rohkem nii-öelda nagu siuksed praktilisemad esemed ja siis siin võivad olla rohkem mingid journalid. Meil ongi mingi mu journal, album, kogumispäevik. Siis siin on veel minu see põhi märkmik, mis tegelikult ka... Oh my god, see mahub siia perfektselt. Okei, okay, wow. Selle sügiseks ettevalmistusega, miks ma nagu tükkega mõtlesin, kas ta videot filmida või mitte, on see, et paljud need asjad on nii-öelda mentaalsed muutused, mida sa teed, et olla valmis kiiremaks elutempoks ja paljude jaoks kindlasti ka töökamaks elutempoks. Nii et ma nagu päris kõike ei saa, kui ma näitaks teile igat asja, siis see vlog oleks vist nii igav. Aga üks asi, millega ma tegelikult juba eile alustasin, oli minu ülikooli asjade to-do ülevaatamine. Hetkel on siis... nagu minul reaalajas on siis see nädal, mis eelneb ülikooli eelnädalale. Ehk kui sul seal septembri esimesel nädalal hakkab juba õppetöö, siis nädal enne seda vähemalt meil on eelnädal, kus toimuvad sul infotunnid ja mingid sellised asjad. Ja siis ma teadsin, et ma tahan, nagu ülikool saatis meile endale mingisuguse pika to-do listi asjadest, mida sa peaksid esmal nädalal tegema, mida sa peaksid esimese kuu jooksul tegema. Ja siis ma lihtsalt tahtsin need üle vaadata. Ma tahtsin nagu olla väga prepared varakult, et ma ei missiks mitte ühtegi deadline. Nüüd ma siis jätkan sellega. Ma nüüd õigesti olen arvestanud. Siis täna on kolmas või neljas päev, kus õues sajab peaaegu terve päev vihma. Ma küll armastan seda ilma sellepärast, et see on
hea võimalus veeta aega kodus, asi, mida ma armastan ja otsin igat põhjust kodus olemiseks. Aga teise poolt nagu selle vlogi point, meie sügise preparation, ta on natuke kursi muutnud, sellepärast, et sellis ilmaga mul nagu ei ole seda motivatsiooni, seda nagu koristame sahtleid, ostame kooliasju, planeerime oma elu. Mul ei ole seda motivatsiooni, ma tahan lihtsalt relaxida. Nüüd täna me relaxime. Ma lasin Timmu täna hommikul reaalselt kell 6:30 uksest välja. Vaatsin talle süüa ja ta läks õue seiklama. Ja nüüd on kell 10:30. Põhimõtteliselt terve hommik on sadanud. Ehk kui ta nüüd üks hetk otsustab kodupoole tagasi pöörduda, siis ma ei taha ette kujutada, milline märg käsn ta reaalselt on. Sest nagu ma ei usu, et ta õues randomli mingit varju leidis, aga tal pole midagi viima vastu ka. Ta lihtsalt tuleb nagu mingi märg. Rott tagasi koju. No nüüd ma ise kaamerat kinni panen, enne kui mu nägu pestud on, sest mu käed on kreemised. Yes. Minu üritan söögi tegemist harjumuseks teha projekt läheb päris hästi. Te ei näe, aga siin all on tegelikult puder, mille ma tegin pliidi peal potis, mis võttis kauem kui minut aega. Selle asemel, et võtta midagi esimest kapist, mis sellest ette jääb, mis tavalist arrast mingi kook, mingi snack või mingisugune juustuviil. Ma olen kind of proud. Ja minu relaxing day tegevuseks on kosmosefilmi vaatamine. Kui olge, et keegi oli veel selline, kelle jaoks väiksena kosmosefilmid olid kõige põnevust tekitavamad asjad, mida vaadata üldse. Nii mingid dokumentaalid, kui ka nagu mingi Gravity, okei, no Interstellar, see tuli nagu hiljem sellest filmist, ma ei endi aru, aga kõik sellised kosmosefilmid, need on reaalselt mu lemmikud. Ja siis mu Netflix soovitas mulle mingit filmi mustade aukude kohta. Näed, see on mul esimene siin. Black Holes, The Age of All We Know. Ja siis need seal mingi arutavad. See on vist mingi tund aega või pooltest tundi, tund 40. Ma olen elevil, see on minu tänane tegevus ja ma olen väga proud ja elevil sellepärast. Nii et ma nüüd söön oma mõnusasti ise oma kätega tehtud hommikusööki ja vaatan kosmosefilmid. Filmi. Ärge kellelegi öelda, see on some nerd shit right here nagu. Sellist oli üks endast vlogidest, millel pole sellist ilusat kronoloogilist, loogilist õhtuga lõppevat lõppu. Aga that's okay. Sügiseks on meil palju rohkem kontseptsiooni põhiseid, kui te saate aru, mida mõtlen, videoid planeeritud. Nii et kui te mind instas ei jälgi, siis ma seal juba uurisin, mida te sügis hooajal näha tahaksite. Kui te seda ei näinud või selle maha magasite, võite ka kommentaaridesse igasugused suggestion. Ma ei oska seda sõna hääldada, soovitusi jätta. Nii et olge tublid, ma loodan, et ta saite siit inspiratsiooni kas või väga väikeseid muutuseid teha, et ennast valmis panna sügisooajaks ja kooliks ja kõigeks selleks. Nii et olge tublid ja näeme teiega juba järgmisel nädalal uue videoga. Tšau!